Wyt ti'n edrych ymlaen at y Nadolig? Dwi'n caru Nadolig. Yr hesaf mwyaf yw fod y Nadolig yn dweud wrth ni am Iesu Grist. Yn union fel rydym ni am paratoi at y Nadolig, bydd o fideo Adfent yma yn cyfarfod rhai pobl oedd yn gorfod bod yn barod erbyn y Iesu Grist. Roedd yr angel Gabriel wedi cael ei ori o Dduw I bentref yn Galilee o'r enw Nazareth I ferch ifanc sydd wedi hafon raig ddyn o'r enw Joseph. Roedd yn perthyn deulu y brenin Dafydd. Enw y ferch oedd Mair. Dywedodd Gabriel wrth Mair. Mair, mae dy wedi dangos fawr at y tŷ. Mae'r arglwydd gyda ti, paid bod ofn. Mair, mae dy wedi dewis y fendithio di'n fawr. Rwy ti'n mynd I fod yn feichiog, a bydd di'n cael map. Iesu ydy'r enw rwy ti'n rhoi iddo. Bydd yn dyn pwysig iawn, a bydd yn cael ei alw'n fab y ddiw gorchaf. Bydd yr arglwydd ddiw yn ei osod I eisedd ar orsaf y brenin Dafydd. A bydd yn teyrnasu dros pobl Jacob am byth. Fydd ei deyrnasad byth yn dod I ben. Sut mae ddath beth yn bosib? Dwi ddim hyd yn oed wedi priodi. Bydd yr ysblyd glân yn dod arna ti, a nerth y ddiw goruchaf yn gofalu amdana ti. Felly bydd y plentyn fydd yn cael ei eni yn berson sanctaidd. Bydd yn cael ei alw yn fab dyw. Meddwl ia, mae hyd yn oed Elizabeth yn perthyn I ti yn mynd I cael babi er bod hi mor hen. Roedd pawb yn gwybod ei bod hi methu cael plant, ond mae chwe mis yn feichiog. Rwy ti'n gweld, does dim byd sy'n amhosib I ddiw ei wneud. Dwi eisiau gwasanaeth yr aglwydd ddiw. Ddech chi gad I beth roed wedi I dweud dod yn wir. Chwech mis yn ôl. Mae ddiw wedi clywed dy weddi. Mae Elizabeth ddwraig yn mynd I cael plentyn. Dy fap di, Ioan ydy'r enw rwy ti I'w roi iddo, a bydd yn dyneud di'n hapus iawn, a bydd llawer iawn o bobl eraill yn llawn hefyd am ei fod wedi eni, a bydd wedi cael I lenwi ar ysbryd glad hyd yn oed cyn iddo gael ei eni, Bydd yn gwella perthynas ddiennu a'i plant ac yn peri i'r rhai sydd wedi bod yn enifydd gweld mae byw yn iawn sy'n gwneud synwyr. Sut allai gredu'r fath beth wedi'r cwbl dwi'n heimlu ac mae nhw raig I mewn oed hefyd? Gabriel y dwi, fi ydy'r angeld yn sefyll o flaen diw I wasanaethu. Fe sydd wedi fy anfon I siarad â ti a dweud y newyddion da yma wrtho ti. Gan dy fod ti wedi gwrthod credu beth dwi'n dweud, byddi di methu siarad nes bydd y plentyn wedi eni. Ond dawr cwbl dwi'n ei dweud yn wir yn amser dyw. K
Cyn gyntag ag y gallai, aeth Mair i dredd yng nghanol Brynau Juda, lle roedd Zacharias ac Elizabeth yn byw. Pam gyrhaeddodd y tŷ, dyma hi'n cyfarch Elizabeth. Mae rwyt ti wedi dyfendeifio fwy nag unrhyw raig arall, a bydd y bari wyt ti'n gario wedi ei ddendiffio hefyd. Pan mae Duw wedi rhoi ddaff braint i mi cael fam fy arglwydd dod i'n weld i, wir i ti, wrth i ti'n ngyfarchu. Dyma'r bafi sydd fy ngrochi yn neidio lawenus pam glywais dy lais di. Rwy ti wedi dyfendeifio'n fawr am dy fod wedi creadu y bydd yr arglwydd yn gwneud beth mae wedi ddweud wrtho ti. Oddi mol i'r arglwydd, mae ddwydd y achubwr wedi yngweud i mor hapus. Roedd yn gwybod bod ei formyn yn fergyfydyn iawn. Ond o hyn ymlaen, byddodd pobl yn bob oes yn dweud fy mob wedi fy mendeithio. Mae'r ddiw yr un gryd wedi gwneud pethau mawr i mi. Mae'r ei enw mor sanctaidd. Roedd Calon Mair wedi cael ei paratoi yn barod i dderbyn Iesu. Nid oedd yn heiddi caredigrwydd Duw, ond a credai bod Duw yn anfon gwaredwr i fi. Dyma sut y dylan ni baratoi hefyd. Nid oedd ddim yn heiddi caredigrwydd Duw, ac mi rydym angen gwaredwr a'n un ddall a Mair.